La wa n tʋg n t'a zĩig ning n yeele tɩ falyanzuri l insanu mimma khuliqa. Falyanzuri l insanu mimma khuliqa. Khuliqa min ma'in dafiqin yakhruju min bayni sulbi wa tara'ibi innahu ala raji'ihi laqadir. Allahu akbar. La ilaha illallah rasul. Muhammad Rasulullah. Tɩ yaooma tʋbla sarair yẽ bɩ a beene. Bebe ya bebe. Lahi. Wa zoe sayem o. Pele pele. Wallahi wa zoe sayem. Allahu akbar. Pãmb mabiiga n gomdɛ. Naam. Pãmb ra n gomdɛ. Ah. Yaa qur'an aya la n garo la qur'ana sʋʋr nambã wa wame. Wawga. Sʋʋr namb 114. Naam. Wẽnnaam wa n tʋg n zems ne yãmb rũndã zĩndgã t'a karem sʋʋr ninga suratu wa samai wa tariq. Allahu akbar. Allahu akbar. Wa zoe sayem. Sam. Wẽnnaam yetɩ falyanzuri l insanu. Naam. Tɩ ninsaal buud fãa tags n gese. Gãand f gãag wã n tags n ges. Naam. Zĩndig f zĩndig wã n tags n gese. Naam. Fo sã n kẽnd bɩ f tagsd n gɛte. Wallahi. Mimma khuliqa yaa bõe la wẽnd rɩk n naan ne fo. Naam. Wẽnd naan fa ne bõe. Naam. Monsieur le président. Bõe la wẽnnaam naan ne fo. Wallahi shukran. Maana wala mo bedra sek bedra. Naam. Bõe la wẽnnaam naan ne fo. Wallahi sawadugo. Gãndaoog sẽn pabd nebã n lubdẽ wã bõe la wẽnnaam naan ne fo. Wallahi hakan. Zamaana ra ka bedra. Naam. Bõe la wẽnnaam naan ne fo. Wallahi shukran. Fo nifrã sẽn pa rat n yã baa faay la ye hal tɩ f zaka ne fo rota fãa yilgã fãa ninga kaaro. Naam. Pa rat tãndã yĩnga. Nwa. Pa rat yẽ tẽn-gãngã yĩnga. Naam. Wallahi. Bõe la wẽnnaam naan ne fo. Sida. Sẽn wõnd tẽngã zaal na n paam zĩig ninga tɩ baoota pɩn tɩʋ. Naam. Allahu akbar. Allahu akbar. Pa rat tẽn-gãngã yĩnga. Ay. Mimma khuliqa ya bõe la wẽnnaam dɩk n naan ne fo. Naam. Mam menga sʋk n menga n ges ya bõe la wẽnnaam naan ne maa. Naam. Sawadugo. Allahu akbar. Hadisul qudsi. Tiwana. Walma nabiyama Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naam. Tɩ sã n mik tɩ ãdem-biig tara waoog n menga. N tar sek n menga. Naam. N tar wilg n menga. Bɩ a bãng t'a bala Adama. Naam. Sawadugo. A bãng t'a yaab la Adama. Naam. Wa Adama min turabi. Allahu akbar. A Adam me wẽnnaam naana la ne tẽngã tãndo. Naam. Sawadugo. Waoog meng sã n be ne fo. Naam. Bɩ f bãng tɩ f yaab la Adama. Fo n tʋg n yaa soab fãa. Wallahi ya woto sawadugo. La f yaaba Adama me. Wẽnd pa yak sãnem n naana dɛ. Abada. Wẽnd pa rɩk sɩfa n naana dɛ. Pa eero la wẽnnaam dɩk n naan ne dɛ. Ayi. Yaa tẽngã tãndo la wẽnnaam dɩk n naan ne f yaaba Adama. Allahu akbar. Ya bõe la wẽnnaam sẽn dat zĩ-kãngã wã. Naam. Maan sugr sa. Sida suguri. Wallahi. Maan sugri. Naam. Fo bãngrã ra kɩt tɩ f yɩ waoog meng soabe. Bada. Wallahi. Fo arzɛkã ra kɩt tɩ f yɩ waoog meng soabe. Naam. Sawadugo. Fo neermã ra kɩt tɩ f yɩ waoog meng soab toor n kaalg soabe. Wallahi. Wallahi. Fo arzɛkã waoogdem ra kɩt tɩ f yɩ waoog meng soab wilg n meng soaba. Naam. Mam taoog ka ne ned yĩnga. Wallahi sawadugo. Naamã ra kɩt tɩ f yɩ waoog meng soabe. Woto bara. Tɩ baa ne f naamã. La f arzɛkã. Naam. La f neermã. La f gãndaalmã. Wallahi. F yaab la Adama. Woto. Adama me yaa wẽnnaam tẽn-gãngã tʋma la wẽnnaam yãk n naan ne. Allahu akbar. Aya ra ka zĩ-kãngã boolam datã. Naam. Falyanzur l insanu tɩ ninsaal buud fãa tags n gɩse. Woto bara. Pa welg f yaa da-kãare. Abada. F yaa pagã f yaa raoodɛ. Lay. Ninsaal fãa tags n ges. Naam. Mimma khuliqa. Bũmb ning wẽnnaam sẽn naan ne fãa. Yaa bõe la a naan ne fo. Ya woto sawadugo. Sãnem la tõnd nongo la. Wallahi. La pa sãnem la wẽnnaam dɩk n naan ne de. Ayi. Ligd la d nonga. Naam. La pa ligd la wẽnnaam yãk n naan ne de. Wanyida. Wẽnnaam sẽn yãk bũmb ning n naan ne la alqur'aanã pʋgẽ t'a togsddo. Naam. Min ma'in dafiq. Allahu akbar sawadugo. Tɩ yaa koom sẽn tusd taaba. Naam. Koom sẽn tusd taaba. La wẽnnaam naan ne fo ãdem-biigo. Allahu akbar. Koom ning sẽn yɩ tɩ min bayni sulbi. Rao zãn kudgẽ wã. Naam. Wa taraibi. A nem pag yãooga kõba tẽng n sʋka. Naam. Wallahi. Rɩla wẽnnaam yãk n naan ne ãdem-biiga. Allahu akbar. Min bayni sulbi wa taraib. Ya woto. A Wallahi. Gãndaoogo. Bãngda. Naam. Da-kãare. Bed n kẽenga. Naam. Sẽn pa tar to wã. Wallahi. Innahu. Tɩ bãng tɩ wẽn-kãngã Naam. ala raji'ihi laqadirun. Allahu akbar. A lebs fõn tɩ gãneg tẽn-gãngã pʋgẽ wã dɛ. Wẽnd t'a tõeeme. A tõeme, a tõeme, wallahi. Wẽnd t'a tõeeme dɛ. Sɩda. Wa a de zãn gãnega neb kẽer tɩ looge. Naam, ya woto. A Firaun tɩ bala fo wʋmda. Wallahi. Fo mi t'a pa ket n vʋɩɩdɛ. Abada. A gaa roormẽ kɩbara fo wʋmda. Naam. La a pa ket n vʋɩɩ. Ayi. Ay tõnd zamaana pʋsẽ me gãndaar wisg loog yaa tɩ d wʋmb yʋyã la d bãng kẽere bɩ pa ket tɩ ka yɛsdɛ. Kete. Innahu ala raji'ihi laqadirun. Huwa a sodgo. Wẽnnaam lebs fo n leb n gãneg tẽn-gãngã pʋgẽ wã. Ay, Wẽnnaam tõeeme. Wallahi, tõeme. Rɩla yeel tɩ minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Allahu akbar, sodgo. Tẽn-gãngã tãndã pʋgẽ Wẽnd tɩ be la a yãk n naan fo. Wallahi. Wa a na n wa lebs fo n gãng tẽn-gãng-kãngã pʋgẽ. Ya yʋʋm koabg tɩ ya yʋʋm kobsi tɩ ya yʋʋm tusri. Wẽnnaam leb n na n yik fame tẽn-gãng-kãngã pʋgẽ. Allahu sʋk akbar. Fo f tʋʋmã gilli. Wallahi. Wa f na togse. Nan togsem de. Wã fãa ya bõe ya Kur'an aya namba Wallahi. sẽn bugsdi. Tibale. Tõnd ya kelgdba d rata wẽndme n tũ n zoet Wẽnnaam namsgã la d rat Wẽnnaam yolsgã. Allahu akbar. Bũn-kãensã sã n wa goam tɩ f rɩka n ning f tagsgã pʋgẽ na n tags tagsg meng menga. Wẽnnaam sã n sak f tõod n tũ ya wẽnde. Wallahi. Bũmb sẽn soag n tõog tʋʋl n sãamd ãdem-biig tũudẽ waoog menga. Wago menga sodgo, wallahi. Sẽn zĩnd Wẽnnaam keleng walma saasẽ wã zĩnd malɛk nambã taoorã bũmb pa sãam bãmba rella wo waoog menga. Wago menga. A Iblis koe sẽn sãama Iblis tũudmã pa bũmba to pa fũugd yɛɛlg n sãama yella koe. Abada obe. Pa tasbi namb zãab la sẽn sãama Iblis yella. Wallahi. Pa a basa a tɛɛng n sãama yella. Pa a fãya a tɛɛng n sãama yella. Pa a kurg n sig n sãama yella. Pa a Iblis kurg n yik la sẽn sãama yella. Wallahi. Waoog menga la sẽn sãama yella. Ya woto, sodgo. Wẽnnaam tɩ aba wastakbara a tõdgame la a waooga menga wa kana min alkafirina sabab kãngã n kɩta yɩ sõm zɩ tɩ n ya kifra. Sodgo. Ya rɩla d fãa sẽn paamã n tʋʋda ka pa kuud tõnd tɩ tõnd tao Iblis dɛ. Lay. La waoog meng ninga sẽn maan ne Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam yãk barka n basa wã ya rɩla n kɩt tɩ d fãa tõe n paam n kãabd. Ya woto we, sodgo. Ra yũudã yẽela a kãabda sẽn yaa wẽng maand fãa yaa Iblis la a tʋʋda. Wallahi, ya woto. Baa ned n tʋk rãam n loe a sã n yik t'a nifra yoog bilf fãa a yetame tɩ yaa soetaan n maan yẽnga. Wallahi, sodgo on we. Yaa soetaan n lib yẽnda. Wallahi. Soetaana yaa wẽn sã wa ãdem-biis wɩsgo. A sõmde de. Sẽn tʋ yɩla rũnd kãngã ned fãa welg n bao wẽnde. Wallahi. Maa me datame tɩ goamã sẽn gomdã malɛka to pa na wa maand wa zu yas koe. Abada. Zĩnã to pa na le wa maand wa zu wa nabiyaam Mohamad laoogame. Allahu. Nabiyaam Mohamad loogrã poore nabiyaamã to pa lebd n wa. Sida. Fo tõe n zĩndame n tags n to yeta tɩ la a Isa b yɛlem t'a Isa na n wa yame neb sõor n wa n maan kaalem t'a Isa na n pa wa. Ab ka teke, wallahi, gundula. Fo ye mi fo relle fo ye na n kell zĩnda ka n gõ Isa. Abada. Yaa yell sẽn yaa pugsg wɛ Isa namba meng raam meka wã wɛ. Wawga. Sã n na n vaes zãma wã sʋka fo mikdame tɩ Isa beka. Bebe. La f sã n yetɩ yaa nabila Isa yetame tɩ pa yẽnne. Yetame, wallahi. Nabiya Muhammad rilla sẽn wa wã yelgãd rilla n tũ rilla hatta ya atiyaka alyaqinu hal tɩ kũumã wa mik f tɩ f be rilla pʋgẽ. Wẽnd pa na sʋk f alkiyama tɩ bõe n maan tɩ f pa kõsd ne Isa sẽn na n wa wɛ. Abada, wallahi. Ay laasra rɩ sʋkr ka bo fo yẽn tʋm nabiya Muhammad sẽn sagl ne fãa. A sawadgo. Wẽnd kõn tʋg n sʋk f alkiyama n gese a Isa sẽn na n wa fo yɛɛlame tɩ bõe. Wallahi, sawadgo. Wẽnd pa sʋkr f rilla. Abada. Muhammad rilla sã n pid fãa sayame. Saya. Fo yẽn ges fo sẽn pa tõe wãnda yẽbg n wɩt n paasde. Ya woto. Nabiyaam saglsa alqur'an saglsa f nog tũ rilla. Ya woto ton to de. Fo pa tõog n tũ rilla la na ila ila. n yẽbg n buud n t'a Isa wa ne rilla n wa paase. Sawadgo. Nabiyaam Muhammad sallallahu alaihi wasallama a loogrã poore nabiya nabiyaam zẽng pa na n wa ye. Po wati ye. Goamã nins yãmb sẽn kelgdã la y kelgd wa zu-nãmb nins sẽn kelgdã yaa rɩ pʋgẽ la neb kiyo kẽer be arzẽne. Allahu akbar, a sawadgo. Rɩlla pʋgẽ la neb kẽer b kiya n be bugmẽ. Tõdgr yĩnga. Wallahi, woto ka tɛ. Tõnd ra ket n vʋɩɩmã ya woto. Ha. Bõe n baood d nengẽ? Ah. D sã n wʋm bilga d tũ. Na sawadgo, wallahi, ya sida. Ma bi raoogã, ma bi pʋgã yãk waoog meng n lobge. Wallahi, di yãkda. A sã n pa sãam yelle, Ah. waoog menga sã n pa sãam f yelle, Na. wallahi, a pa manegde. Managda dɛ, Allahu akbar. Wẽnna kõd gãneg n menga. Amin. Wẽnnaam alqur'ana pʋgẽ, suratu Hudu, bõe la a yɛl ya? A yɛlem tɩ faman kana yarju liqa'a rabbihi. Na. Kelge goma bal balle. Wallahi, di kelgda me sawadgo. Pa goma sẽn na n kaoose. Ai. Goma soab me pa kaoosde. Allahu akbar, ina kause. A mam zĩnd ka n yika n pa na n kaoos wisge. Na'am. Maama gom-gomda me pa kaoosd koe. Allahu akbar. Gom-gomda me fãa pa kaoosd sã n pa Wẽnnaamã yembre. Allahu akbar. La Wẽnnaam goamã ya tõe n kaoosme hal n tõk dũni yikri. Na'am, sawadgo. Sɩd gomdb nins sẽn gom tɩ loogã, Ah. dũni na n yikame tɩ gom-kãensã ket n bɛ be. Wallahi, woto. Gãtb nins sẽn gad n tũ wã, Na'am. yalsa neb laasrã na n yalsa neb sẽn watme. A venga dokotore. Wã yaa Wẽnnaam alqur'an aya re. Allahu akbar. N paas goama ning sẽn loogã. Na'am. Faman kana, ned ning sẽn wa n yɩ, yarju liqaa rabbihi, n dat n sɛga soaba, n dat n sɛga soaba. Na'am. D fãa na n sɛga lame. Na segala me sawadgo. Sõma wã maandb na n sɛga Wẽnde. Na'am, segala la. Sũ-kẽ rãmbã na n sɛga Wẽnde. Segala la me. Nin-kʋʋsdbã na n sɛga Wẽnde. Segala la me. Wẽngã maandbã na n sɛga Wẽnde. Wallahi. Pʋ-peelem dãmbã na n sɛga Wẽnde. Naam. Sẽn tõogdb rogmã me na n sɛga Wẽnde. Allahu akbar, sawadgo. Ned ning sẽn wa n dat n sɛga Wẽnnaam yarda, la wãnda. Wallahi, wana. Ned ning sẽn dat n sɛga Wẽnnaam yarda, Na'am. t'a ne Wẽnnaam sẽn wa n tʋg yã taab wakatg ninga, bɩ mik t'a tara Wẽnnaam yarda, a paama Wẽnnaam yarda, falyamal amalan salihan, a soaba tʋm tʋʋm sõngo. Allahu akbar. Fo ya rawa tʋʋm tʋʋm sõngo, fo ya paga tʋʋm tʋʋm sõngo, fo ya kasma tʋʋm tʋʋm sõngo, bibil fo tʋʋm tʋʋm sõngo, tɩ sã n mikame tɩ fo ratame n sɩd Wẽnnaam, tɩ Wẽnd yard be ne fo. Wallahi, woto sawadgo. Depuis yõora regr wakate, hal n tʋg n tõk b sẽn na n so fo, tɩ b na n tʋg n gãneg fa kabrẽ wã, Wallahi. Tʋg n tõk f sɩraadã poor zug yikri. Allahu akbar. Sã n dat bala n sɩd Wẽnnaam fo kũumã poorẽ ne yard tɩ rabeem baa fo y kabe, falyamal amalan salihan, tʋm tʋʋm sõngo. A sawadgo biye, sawadgo venga. Fo sẽn tʋm sõma n kõ sagdã, a lebsa fo wẽng bɩ rɩ paka yẽnna. Wallahi, pakala me. Ra bas tɩ rɩ pak fo we. Tobale. Fo tõnga rogem ne zagla, t'a zagl wã rogmã fo nengẽ, Wallahi. Rɩ ra pak fo ye. Fo yen yɩ rog tõngda, Allahu akbar. Fo yen yɩ maan neer soaba, fo yen yɩ nimbãan-zoata, fo yen yɩ yɔlsda. Wallahi. Nebã namsa fo bɩ basr ne Wẽnde. Bas yede. Ra tẽ wã lebsdɛ. Wallahi. Sõor sẽn wa sẽn tẽ wã lebs fãa lebga bõense. Lebga bonse sawadgo, ouais. Yẽ pa maam yeelo. Yaa ma yeel tɩ bõng sã n tẽ tɩ f tẽ wã lebse, tɩ wẽn lebga bõonga. Wallahi, woto. La pa tẽoogã bala sẽn dɩkd. Abada pa. Ned sã n tʋ fo ma, tɩ fo me yet fo na n tʋ yaa ma wã n lebse, Na oui. Y fãa wõnda bõense. Wallahi, wonda mde sawadgo. Wallahi. Yã wa lam sẽn tʋg n ke fo tɩɩsã lubi, Na. Tɩ fo me yik yʋnsg n tʋg n ke yẽ me soab tɩɩsã lubi. Est ce que bõens mengã pa sã n yãmb la? La bonse san ba sawadgo. Bõong pa keed ned tɩ wo. Abada pa. Tɩ yãmb tʋ keed taab tɩɩsɛ. Wallahi, bon san. Nimb imagine yell bala ninga zugẽ wã, t'a zagl maan maam wẽngam na n yik n maana na wẽng n lebse. Wallahi. Gilgd n tuuda, Ouais. baood zʋya, rɩlame sẽbɛ, Subhanallah. Tɩ f tʋʋmã fãa sa. Fasi. N dɩk f tão fãa n perte. Na sawadgo, wallahi, woto. Baa belg meng soab sã n belg fo ka tɩ fo yik n bao bõngo zoor Côte d'Ivoire ka wata a maneg bũmb fo kõn yaal ka. Wallahi, yanda me sawadgo. Allah na n basa bõngo tɩ fo kʋʋg zoora. Abada wannan fam dede. Yel-kãensã yaa yel sẽn sat ninsaal tã, Na. N saf wakat nan pa tẽma, Nam. Tɩ f tar gĩnd-gĩnd yel ba yẽ pa na manegɛ n yelg n tʋg n seg Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam yard ka be ne fo. Ya woto, wallahi, sawadgo. Wẽnd sẽn gũ soab la Wẽnd gũya. Wẽnd sẽn pa gũ wɛ. Nam. In yamsaska llahu bidurrin, fala kashifa lahu illa huwa. A sawadgo ti wana. Wẽnnaam sã n maan tɩ yaa wẽng n na n paam fo, fo pa tõe dɛ. Patон. Rɩlame tɩ wẽn-kãngã paam fo. Allahu akbar. Faama sõma. Nam. Wẽnd sã n pʋlem tɩ fo pɛk bɩ subre. Fo pɛk n be sugre beoog yibeoogo tɩ f sõma kẽngẽ. Beoog yibeoogo ndaar f pɛngda ligdã meng n maan transport kẽng sugre. Wallahi kẽng n tʋ pɛka sa wadgo, Allahu akbar. Tɩ f brʋl fee walma f kẽn sens interdit wã tɩ b ning f pɛka. Nifra yaa wa yok fer. Wallahi. Sugre waanga meng bil meng ya bõe meng. Wallahi pa tar ye. Pa baa fo yaa f pɛk n be tɩ f kẽng na. Ya woto wallahi sa wadgo. Balli. Wallahi pa yikde. Wẽnnaam sã n kolem tɩ f na n paama neerame. Baa fo pa mi neerã maanegɔ neerã watame. Allahu akbar, sa wadgo. Nen kɩds sõor wa nimb mengã pa tõe n paga mobile porta tooro tellement sẽn ya koɛɛg n pa tõe n pa dat mobile porta n paga tooro. Ya woto sa wadgo. La Wẽnnaam kõola mobile koe. Kõolame, Allahu akbar. Nimb zombd weefa tɩ na wa pa tat tɩ pa pa pid baa lik koe a yaa koɛɛga pa pãng yelle a paama montɛɛrẽ. Sa wadgo. Hal ya montɛsãn tʋngõ. Sɩda. Tɩ pãens rɛb kẽer be be wogd wogd wa maam nan pa paam montɛɛrã meng na n zʋmbe. Wallahi. Faamame Wẽnnaam sẽn pʋlem tɩ ned fãa na n paam bũmb ning f paamda rɩlla la Wẽnd sẽn pʋɩ bũmb ning n kõ fãa fo paamame dɛ sɛk f mengã ne rɩlla fo sã n bas rɩlla yetɩ f na n gɩdgame Sʋɩtãan la f segda ra gɩdg n dee ye. A sa wadgo, wallahi ya sɩda. Pʋgdame n ka pa gɩdgd n deedɛ. Wallahi. Gɩdg n deega sẽn wa fãa gɩdga bɩ pa ya hankr pʋgẽ. Ya woto wallahi sa wadgo. Zẽn namba kelg y sõma. Na n kelgame. Tɩ m bao f halaala kãag f tʋʋlgɔ. Kom sã n tar bɩ bao rɩɩb n dɩ. Bao n dɩ dɛ. Goẽm sã n tar f loog n gũsi la f nek n tʋm. Wallahi. Ra volem sill ye. Sa wadgo. Alors. Wallahi. Ra volem sill n tʋm ye. Sɩda, wallahi ya vẽnega. Fo sã n dɩk bũmb ning sẽn na n kɩt tɩ goẽmã sa mosɩɩb kãngã mengã yɩɩda fo wẽnda na n gũsa. Faamdame bɩ? E faamdame dɛ wallahi. Goẽmã sã n tar fo tɩ fo rɩk bũmb sẽn na yel n da gũs lay mosɩɩb kãngã mengã yɩɩda fo wẽnda na n gãand n gũs. Allahu akbar, sa wadgo. A conséquence watame m yɛla bãagã watame yaa pa na n bas fo. Allahu akbar. Fo seen ya vʋʋse. Vʋʋsdɛ. Fo sã n tõdg yetɩ f na n forsa meng ka na n vʋʋse n dɩk bũmb tɩ laafɩ wa pa laafɩ la sẽn wa dɛ bã-kãngã mosɩɩb yɩɩd fo sẽn da na n vʋʋsa. Wallahi yɩɩdame. Zẽn namba maneg y beoogã manegda rũndã pa bas tɩ beoog tat f yaa na n manegdɛ. Abada. Fo sẽn wat n yikd n kũud tɩ kõba kʋʋmd wẽg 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 wẽga pa wakat kãngã la f bas yoodem dɛ. Ai, sa wadgo wakat bʋgɔ. Pa wakat kãngã la f bas dorgã yũubu pa wakat kãngã la f bas sigaarã yũubu. Lay lay. Sigaarã yũub basda fo sẽn tar pãngã wakat n tõe n yik wʋrg pʋgã. Wallahi ya woto. Yoodmã basda wakat ning b sẽn neng bʋs nong fo tɩ fo m nongba. Wallahi ya woto. Wakat ning meng tɩ sɩbg mi n dɩka kẽerã meng wa yegl f roogã pʋgẽ wa võongo. Subhanallah, a sa wadgo. Tɩ f yãa f tõdge. Ya woto. Wakat kãngã la Wẽnnaam dat fo. Wallahi. Fo faamda rɩlla sõma. Wega sẽn kõdo. Sebga mi n dɩk ba me wãne. Allahu akbar. Sebga mi n dɩka a neer ning n wã ne fo roogẽ wã. Sa wadgo. Yɩ zoe tɩ ya mosiiba. Wallahi ya masiba sida, Allahu akbar, wallahi ya vẽnega ya pa yik. Wʋmda võor koe. Wʋmda võora wallahi sa wadgo, Allahu akbar, ya woto wallahi. Wẽnna basd fãa neere. Amin, amin. Wakat sẽn da raoogame ra yaa yaamsgo. Wallahi. Rũndã pa le ya woto dɛ. Abada. Wa f sã n misal zere fo sẽn paam n sɩng wẽngã n sa yɩl n tɩ fo bas wẽngã sã n pa fo loɛɛ tẽngã. Sa wadgo. Sɩda sɩda. Ayya ra maan wãnda ka. Wallahi. Pa fo f yembr ming ne pa fo f yembr mi ne nimero ningre lis noir n koe. Abada. Baa f ninga lisa a nimero lis noir. Nimero taab n be booro. Bebe me. A ra boor ne fo a ra gʋls fo. Wallahi ya woto sa wadgo. Fo yaa wẽn bata yɛɛlem fo tɩ mosã wã fo yã am zaota wẽnd mosã. Allahu akbar. Pa tõe n yeella f sẽn pʋgẽ f n doya bʋka pʋgẽ yɛsa. A lʋtame dɛ wallahi. Pʋr n da sɩng wẽngã wee fo wat n base. N wat n base wallahi base. Bãag gɩdgr sã wa tɩ pʋgẽ. Ya woto wallahi. M yeel bãag gɩdgr sã wa tɩ sã wa pʋgẽ. tɩ pʋg dɛ wallahi. Rẽnda yaa bõn-kʋrdr dɛ. Ya woto. Sã n gɩdg bãag tã na n pa wa. Rɩla sõma dɛ bãagã sã n yaa wʋm kẽf n sa fo yaa wʋm gɩdgdmã tɩ m na n tɩpame gɩdg t'a pa kẽ wala sõm n tɩ yɩɩda. A woto bala. Wẽnna basd fãa neere. Amin. Ned ning sẽn mi n t'a na n sɛga Wẽnde dɩ fãa me yaa wẽn na n sɛga Wẽnde. Fãa na n sɛga. Fal ya'mal amalan salihan a soaba tʋʋm tʋʋm sõngo. Allah. Yaa balb la sẽn bãnd n kõt m mengã. Wallahi. Y fãa yil kɛp kelge. Ya woto wa. Wallahi, tʋʋm wẽngã pa na maan f baa foe. Sũ-kiirã pa na naf fo, kisg nedã pa na naf fo, wẽg nedã pa na naf fo, zu nedã pa na naf fo, manamba tʋɩ pa na naf fo, yel wẽnda baa faa pa na naf fo. Pa naf de. Sõma wã sẽn pa na fo, hakɩɩka wẽngã pa na naf fo. Wallahi fa naf de sa wodugo. Ma sõngo yɩɩ f taabã kɔmb nonglem hal n dat n yɩɩd fo kɔmbã. Wallahi. Tɩ rɩla yaa garanti sẽn manegd n bĩngd fo kɔmbã baa f seen kabe, Wẽnnaam na zaf kɔmbã. Zaad ba me. La a zaf yagemsã. Allahu akbar. Fo pa tõe n zã wo. Fo n dog tɩ ta tãabã wa naasre. Kẽer tɩ b ra n tʋg n bao sãnem. Wallahi. Kẽer tɩ b rata la n sa tẽngã tɩ fo yõd n be ka. Fo tõe n tʋg n gũus n be sãnem soabã. Abada. Fo tõe n kẽng la n sa tẽng n tʋg n gũus yẽme soabã. Lay lay. La fo tõyame. Allahu akbar sa wodugo. N ma sõngo fo sẽn na n maan koom zemsã neerã. La f zoe kɔmbã taabã nimbãanegã. Wẽnd rɩkdame rɩlla n pʋɩ fo kɔmbã sẽn be zĩig ning fãa baa bɛɛ saas yopoe wã la taba. Sã n leb yaa wẽng la f sẽn maana rɛ, fo kɔmbã sẽn sɛ n kẽng zĩig ning fãa na n tabame. Nan taba me asa wodugo. Man yamal miskala zarratin khayran yarahu wa man yamal miskala zarra sharran yara. Allahu akbar. Sã n tʋm tɩ yaa sõma, fo na paama yaoodo na yak n yao f yagemsɛ, na yao f laasr beoogo. Sã n leb n yaa wẽngme, na n yao fo dũni ka. Wallahi yawodo me. La yao f yagemsã hal la yak n yao f beoogo. Wallahi woto sa wodugo. Rẽ yaa sɩd dɛ. Sida. Fo sã n ye gĩni gĩni n tʋg n zuk ned bũmbu yarahu. Wallahi. Fo na yãa. Yatam de. Yõk yẽ rẽ na n sɩnga ka koe. Na singa ka yokoro singa. Laobg yaa ne kukuri. Wallahi. Rẽ na n sɩnga ka. Allahu akbar. Yõk yaa n tʋ kẽes kaso had wagrã sẽn kẽnde. Wallahi. Rẽ yaa kala fo na n paam dɩlla. Ne burkina wallahi ka munika. Tɩ la sã dɩlla ket n diga. Diga mu de. Fo wagrãmã me sã n pa yals noor bilf n kell n kontini, fo kɔmbã sã n wa be beene b maanem tɩ had wagrã ra biiba. Allahu akbar. Pa sɩng f kɔmbã yaoobõ. Singa yawo wallahi. Kɔmbã me sã n kell n zu n kẽngã tɩ b maan tɩ had wagrã ra yakengã ra wãnda. Sa wodugo. Zĩig ninga f sã n kẽng fo paam koom yʋdɛ. Abada. Fo tʋʋmã na n sɩng kɔmbã yaoobã. Yawoto. Yaa bõe n maan wẽng tɩ d pa ra basde. Sa wodugo tippe wallahi. Ya sida. Yãmba kɛlgdbã sẽn be ka tɩ d zĩig wã bõe n gɩdgd ne sõma wã maanego la d bas wẽnga yaa bõe. Wallahi sukure sukure. Bɩ d pa mi ya sõma wã. De miye me. Sẽn pa mi sõma bɩ f sʋkɛ fo sẽn bãng tɩ ya sõma ra wãnda tʋm dɩlla. Wallahi. N dɩk fo menga la f vʋɩɩmã n lagem wẽnde la bas soe taana. Wallahi yawoto. Wẽnna baasd fãa neere. Amin. Ya rabbi, wẽnna baasd fãa limaam wã. Amin. Tɩ b sã n tʋm tʋʋm-sõngã wala yusrik bi ibadati rabbihi ahadan. Allahu akbar. Pa wala yusrik bi rabbihi dɛ, wala yusrik la f ra lagem baa faay bi ibadati rabbihi ne f soaba tũudu. Wallahi yawoto sa wodugo. E benega. Ra lagem bũmb ne Wẽnnaam yẽ toore. Ya sida. La tusrik billahi ra lagem bũmb ne Wẽnde, ra lagem baa faay ne Wẽnnaam tũudmã pʋgẽ. Wallahi. Ra sak tɩ fo pʋʋsgã a yɩ nebã yã ye. Wallahi woto. Ra sak tɩ fo naafɩl nambã a yɩ nebã na yã ye. Allahu akbar. Ra sak tɩ fo wẽnda tũudmã a yɩ nebã na wʋm ye. Woto bala. Maan Wẽnnaam yĩnga. Sa wodugo. Fo Wẽnnaamã tũudum wa tũudum fãa fo wa zu maanegã wa fo wa zu kelgre modg tɩ yɩ Wẽnnaam yĩnga. Wallahi. La fo ra rɩk ned kelgr yam leoog bala paas pʋgẽ be. Wallahi woto. Da rɩk ned bãng yam leoogo n paas pʋgẽ be. Allahu akbar. Ned tõe n wʋmame, ned tõe n bãngame, ned tõe n pẽgame, la fo ania wa ra yɩl relle. Eh wallahi woto sa wodugo. La yusrik bi ibadati rabbihi ahadan. Da rɩk baa faay paas Wẽnnaam tũudmã pʋgẽ. Fo nagamã bas tɩ rɩ Wẽnnaam yĩnga. Sa wodugo. La ilaha illallah wã modg tɩ yɩ wẽnd yĩnga. Wallahi. Allahu akbar. Be wʋsem vẽem fãa fa yɩl sẽn pʋʋsa fo n gilgd tẽngã fãa yɩl kɛpɛ ne sɛt tasbia subhanallahi alhamdulillah baa nebã sã n nee modg tɩ yɩ wẽnd yĩnga. Wallahi wẽnd yĩnga dɛ. Wẽnna kõt fãa yam sõngo. Amin. Wẽnda yeelame tɩ fõn tʋʋmd ning fo sẽn na n tʋm tɩ maama Wẽnnaam yao, yaa tʋʋmd ning fo n tʋm tɩ yaa maama Wẽnnaam yĩnga. Ma li ahadin indahu min ni'matin tujza illa ibtighaa wajhi rabbihi al-a'la. Sa wodugo. Tʋʋmã yaa tõe n tʋmame la tʋʋmd ning fo n tʋmd n paama yaood Wẽnnaam nengẽ wã yaa tʋʋmd ning fo n tʋm tɩ yaa Wẽnnaam yĩnga. A sẽn faama sõma. Eh wallahi faama me. Pa yaa rẽn kɩt nabiyaam Mohamad gom zĩiga yembr yeele alkiyam daar wĩntoogã sẽn wat n sig ãdem-biisã zutu n pa yɩɩd wa kan toeeg vugri tɩ zutã ka d kõta na n kõta tɩ rẽ daara wĩntoogã ne zabdmã nebã taab n be tɩ wĩntoogã zabdmã pa n paam bɩ. Wallahi bãmb la bu-sɛɛs wodgo. La pa yopoe fãa la m datã bala yɛlame tɩ yopoe nabiyaam yɛlame tɩ yopoe la pa yopoe fãa la m dat n yeel ka wɛ yembr tão wã zĩig ning nabiyaam Mohamad sẽn yeele Wẽnnaam pʋʋsɩ la tɩlgd bɩ a yĩnga tɩ yaa ned ning sẽn yãk bũmb ne rɩtengã n naf neda n sõng kɩɩba, yãk ligd ne rɩtengã n sõng miskiina, yãk ligd ne rɩtengã n sõng pa tar soaba, n dɩk mu yolgo n tog n kõ pʋg kõor ninga nin-kẽemã ninga n yiis nimb mosɩɩb pʋgẽ ne arzɛka t'a goabgã pa bãnga tɩ rɩtgã yak n kõ yame tɩ goabgã pa bãngẽ tɩ rɩtgã yaka wa tɩ d tus yiib n kõ neda t'a reeg n tʋgenda tɩɩm n tɩ pa biige. Allahu akbar, e sodgo wallahi sida. Fo faamda rɩlla wato kẽer fasma rɩlla sõma t'a sã n na n yak wa tɩ d tus yiibu bɩ tusr n kõ neda a rɩkda goabg nugã n suya paoosẽ wã na yel n tɩ goabg nugã la a yã ye la a yãk wa tɩ d tusrã ne rɩtengã n kõ tɩ goabgã pa yã ye. Allahu akbar. Yaa n gilg n tɩ yɛɛra pagã tɩ rĩnga raoodã wa n tʋg n zĩa a pʋg tɩrg n maand tɩ pagã me yaa n pa sok n ges zaka soabã yaa noor. Naam, wallahi ne yaa suka. Hũurã sẽn pa tar bilã wɛ bas kell ka b sẽn tõe n pɛɛsɛ pa pii nam ka b sẽn tõe n wallɛ. Wallahi la goam fãa yaa n kẽebe a yetɩ zak soabã yaa noogõ. Allahu akbar. Abonda da zĩnd ka fo pa yaa abonda Allah. Naam, wallahi. A kaasem baab la. Subhanallah, Allahu akbar, a togsya. Tɩ yaa bõe maane an get tɩ yɛla sãmbd n tɩ yɛla yor-yora la tɩ yɛla pa yor-yor ne zagsem. Subhanallah. Ligda yaa pagã n pa keem dat n tar sãm yopoe rũndã zaka pʋg menga rɩɩb kabre. Allahu akbar. Bõnda rɩla sẽn da wa n da get wã. So wodgo wallahi. Baa f ra kʋʋga fo goabgã n lobge. Naam. Goabgã bãngame. Wallahi so wodgo. Fo n sɩng pagã togsg n sã sɩng f zo-rãmbã togsg la yagsã togsg n na n ning neda yãnda fo goabgã bãngame. A bãngame. A wallahi bãngame. Wẽnna baasd fãa neere. Amin. Sẽn na n tʋm Wẽnnaam yĩnga tɩ rẽ pʋgẽ na yaood be be. Allahu akbar. Ad yaa toodɛ tʋm Wẽnnaam yĩngã toom ka nga. Wallahi. Bal yibeoog tɛka d tõe me hal n tʋsa n bõna fãa n kirpa fãa sã n ne zabrã sã n pa gũsg pãbrã fãa gilka pengã. Wallahi wallahi. Tɩ tãasg paase. Na. Ning sã n sõng nina n tall nina n wa ne tẽngã bɩ a talla nina n kẽes galo wã n yɩ sabab tɩ nimb paam pʋʋgɔ n yɩ sabab tɩ nimb paam zaka n yɩ sabab tɩ nimb paam furi fo le pa tar zug yaa koe pa maam fur pagã n kõ fo la pa maam wa ne fo tẽn-kãngã la fo ra tõe n yɩ kakao fo soab sã n pa mam sabab yĩnga. Allahu akbar. Fo wat n dat n võe fo kakao meng n lebs kamaana neda tãasga. Neda tãasga yĩnga sa wodgo. Laafɩ kai. Allahu akbar. La baad yaa n ges yaa me ra ta Wẽnnaam neng wã nande baa yaa rogdb nins sẽn dogda tɩ beoog sẽn vẽe fãa ma wã yaa beoog sẽn pa maam n dog foo la pa maam n yẽsẽ foo bĩs tɩ f na n lebka baaba m yetɩ maam tʋg n fuug fo ma wa bõnd tẽng wɛ. Allahu akbar. Rĩnga ba wã ne ma wã sã n yals fo sɩkãngã sã n pa fi bas tẽngã. Wallahi la base sa wodgo. Tɩ fo wa tʋg n tar yã wã gĩi pa bĩisem la f kõ aye fo pa rɩka pʋga. Abada sa wodgo. A sãamda fo tʋʋma la a leb n nams yã wã wallahi. La tãas y taab ye fo sẽn tʋm tɩ yaa Wẽnnaam yĩng bɩ fo base. Bas woto a sa wodgo. Soaba sã n bãnga Wẽnnaam yĩnga alhamdulillah a yen pa bãnge bene. Bene de Allahu akbar. Wẽnna kõd fãa yam sõngo. Amin. Ya rabbi Wẽnna baar fãa neere. Amin. Abi Hurayra a yɛlame tɩ nabiyaam Mohamad yɛlame Wẽnnaam pʋʋsã n tɩlga wa sallim tɩ ta'awazu nabiyaam zĩ ne sahabsã. Naam, sa wodgo. Wallahi. A togose togose. T'a wa tags n tags la a wa yɛɛla sahabsã ta'awazu billahi min jubbil husni. Tɩ wãna. M sahabsɛ kõs gũudum Wẽnnaam nengẽ. Naam. La b n kos y gũud Wẽnd nengẽ tɩ Wẽnnaam zãag yã ne jubbil husni. Ha ile bugo so wadugo. Sũ-sãang ka tɛk boko, sũ-sãang tɛk tɛka. Na. Kos Wẽnnaam gũudum t'a zãame. Sida. Tɩ sahab sa sok nabiyaam Mohamadu tɩ jubbul husni ya bõe? Na wallahi wutu. La nabiyaam Mohamad yɛɛl yaa a yet tɩ jubbul husni na waadin fi jahannama, a yaa ko-sooko n be jahannam bugmã pʋgẽ. Wallahi. Yẽ mengã pa jahannam dɛ. Abada. Jubbul husni yaa ko-sooko na n zot tɩ jahannam bugmã pʋgẽ. Wutu bala. Tata'awazu minhu jahannam. Wallahi. La jahannam mengã kɔta gũudum na Wẽnd nengẽ beoog sẽn dog bii fãa na jahannam bugmã kɔta Wẽnde tɩ Wẽnd zãag yẽ na n jubbul husna na noor kɔbga. Allahu akbar so wadugo. Jahannam bugmã wallahi la bugum na sagar bugum ya wutu. Bãmba fãa kɔta Wẽnnaam tɩ Wẽnd zãaga bãmba ne jubbul husna wallahi tɩ bãmba jahannam na n wa kẽ pʋgẽ ye. Na daar fãa noor kɔbg la b kot Wẽnde t'a zãaga bãmba ne jubbul husna. Sida allahu akbar. Faamame. Wallahi faamame. La sahab sa leb n sok nabiyaamã Mohamad. Na la nabiyaam Mohamadu la jubbul husna na a kẽedb yaa all namba. Wallahi. Sũ-sãam sʋko sooka na all namba na n kẽ. Sida wadugo. La nabiyaam yɛɛl yaa Wẽnnaam pʋʋsã n telga na tɩ alqurra'u alqurra'u na yaa karemdbã. Karemdbã allahu akbar. Karemdbã bãmba na n kẽ jubbul husna na wadugo. Sũ-sãam ko sooko ning jahannam bugmã sẽn kot gũudum tɩ Wẽnnaam zãaga neẽ wã sẽn na n wa tʋg n kẽ ko-sor kãngã pʋgẽ wã tɩ yaa karemdbã. Karemdbã asa wadugo. Ya karemdbã fãa bɩ? Abada. Ayi, karemdb ninsi na almura'una bi af'alihim allahu akbar. N yaa winig mens rẽmba na ne b tʋʋma. Sida allahu akbar. Karemdb nins yaa yʋ-baoodba na ne b tʋʋma. Asa wadugo. Tɩ pa Wẽnnaam yɩɩ. Allahu akbar. Karemdbã ra woto nanda. Ya sida. Neda a karemdb sẽn karem hal n dat n lebg Wẽnd malɛk namba na bãmba la sẽn na n tʋg n kẽ jubbul husna. Allahu akbar sa wadugo. La mam ne fo meng sẽn nan pa karemdbã tõnd sã n wʋs n maan wilg meng ne tɩ tʋʋma maand yʋ-baood ne d pʋʋsgo na maand yʋ-baood ne d maan neere maand yʋ-baood ne d tũudmã na tõnd n tʋgda ye. A vẽenega sa wadugo. B sã n yeel tɩ bõnd tẽnga kãsem meng sã n ta beene b pãbda lame na ka tɩ wilgame tɩ bi-bilf pa sõmba kẽng be dɛ. Ya wutu. Bi-bilf sã n kẽng be yaa paba n kʋʋka ye. Wallahi ya wutu sa wadugo. Alqurra'u na karemdbã almura'una bi a'malihim ya wutu. Sẽn wilgd b tʋʋma na nebã na yaa yĩnga. Wallahi. Moẽ b kɔbg pʋgẽ seek na b kɔbg pʋgẽ na bõe kɔbg pʋgẽ limams kɔbg pʋgẽ allahu akbar. Wallahi. B bas tɩ d tẽede b bas tɩ d tẽege ya wutu wallahi ba tɩ tẽege. Tɩ tẽegrã nafdb lame nafdame. Tɩ nimb paam n zoe n zãag yel-wẽn-kãensã. Wallahi ya wutu. Seek na b kɔbga limams kɔbga na qur'an karemdb kɔbga n kẽnga mak n tʋ karem kɔbga na fo sẽn tigim bãmba kɔbga na n yak neb ninsi wilg meng rẽmb b tʋʋm pʋgẽ wã na kɔbga pʋgẽ f sã n paam tɩ kell pisi walma piiga f gadame. Galame de allahu akbar. Wã yaa bɛd-bɛda la b sẽn gomd ne wã ka pa tõnd bãanega la b sẽn na gom namda dɛ. Na tõnd bõda pʋgẽ hal n tõke. Allahu akbar. Tẽegrã la sã na yel tɩ d baood mense wutu bala. Gomdã sã n tʋg n gom tɩ karemdbã na nabiyaam sã n wa bool ned tɩ karemda n gao pa sẽn tek nasʋ tɛkdɛ abada pa tek be de. Pa sẽn tek sorf la balaaga lay pa sẽn tek tajwid karengo na pa qur'an rugsgu abada pa be. Ya sẽn karem n tõe n wall gaf namba na la karemdbã. Asa wadugo ya wutu. Almura'una bi a'malihim n wilgd nebã b tʋʋma nebã na yã yĩnga wallahi. Bãng tɩ koba gira zagl la koba giri tɩ bãmba rẽmba n na n kẽ jubbul husna. Sida. Ya rabbi Wẽnda zãaga nedba. Amin. Gomda zabdame n dɛ. E zabdame. Mam mi me tɩ zabdame. Wallahi. La yaa nabiyaam yeele gomdame yaa sɩda. Ya sidde. Sãn da yaa maam n zĩ tɩ modr maan da wa zuã Na. mam yaygdame. Wallahi ya wutu. La m sẽn yaagame kõn bao menga bawdame. Ya woto me bale. La bãmb b sã n luda m nugẽ wã n yet m kõn karema tɩ modã zaglame luda yɛta kõn karema n tʋg n gilgd n baood zĩis taabã sẽn yaa yor-yorã n karemdẽ fo luda n sĩnd n pa karemdã wã pa tõe t'a yẽesdɛ laasrã yaa bʋʋda bɛbame sẽn tolg n togsa tɩ d baood mense rɩla sõma n tɩ yɩɩda yella sã n be moẽ tõnd zugu sã n pa tõnd yeele ala na wa yeele fo karemame la n tõe n wa yeele n karem ban tõe n yeele wẽnna kɩ tɩ d tʋʋma a yaa bilf t'a bɛdmame wallahi wẽnna kɩ tɩ Wẽnnaam ning wẽnd pa goamda alkiyamda tɩ man jaa bil hasana falahu asru amsaliha tɩ ned ning sẽn tõog n wa ne tʋʋm sõngã yembr tãu alkiyam daar b fãood lame t'a yaa piiga n kõ fo ya fo wẽn na n tar pa fo wẽn na n tʋm tʋʋm sõngã yembre dɛ pa n na n tʋm tʋʋm sõngã yembre ya fo wẽn na n tʋm tʋʋm sõngã yembrã n pa sãama ye kell n zãe wa laasrɛ tɩ wilg meng pa sãama ye yʋbaoor pa sãama ye ned tãasg pa sãama ye yẽ soaba Wẽnnaam fãooda yel-sõm-kãngã hal t'a kẽng piiga la fo fo maan neer ning la fo tãas la f tʋka wã la fo sabska wã yel-sõm-kãngã tũuda fo meng n ta kãseng wã meng la kabr wã menga pa tar to pa sokd Wẽnnaam neng la f tʋgd ne sẽn na yel n tɩ d tʋʋmã ra n sãam la tubdilu amalakum bilmanni wal aza Wẽnnaam tɩ d ra sãama d tʋʋmã yel-sõma nin-tãasgo la namsd neda kũun ning fo n kõ wã na n tãasa ra sãame tʋʋmã ne relle t'a kɩt rãmb tɩ yel-sõm la sa fasi faama sõma yel-kãensã me yaa toogo tʋʋm-tʋʋmd me tɩ yaa sɩɩ tɩ b pa pẽgda yĩng pa rata dɛ la b sẽn maane neerɛ yãmb me tẽeg n pẽgɛ tɩ b sẽn pẽgã soabã paasda a nin-yãeere yaa ra bas t'a soabã wa gilgd n maan tɩ ges badaara tus yiibu tus n naase la pa yel mam tɩ baa faa meng rasul sallam tɩ man sãmma'a sãmma allahu bihi fo sẽn maan yell n datba tɩ nebã wʋm yeye nebã na wʋm la rɩla tɛka wa man yura'iya yura'iya allahu bihi fo sẽn maan yell me dat tʋʋm sõng me n datba tɩ nebã yã bala nebã na yã la rɩla tɛka ya rɩla nabiya Muhammad ko koɛɛg yeele tɩ aduniya sijnul mu'min duniya mumin kaso sẽn pa mumin nambã la pa kõsd ne wẽnda bãmba sẽn maand to-to ning n noogd yõorã fo wʋma mumina baa fo tar arzɛka fo pa tõe n maan woto rele tɩ dũniyã a yaa mumin kaso wal kabru hisnuhu kabre la mumini kadenga mumini garanti zĩiga la kabr aya sã n kẽ kabrẽ wã yoor n pa mikd fo be wagd n pa mikd fo be tẽn-kãn wẽnd pa wat be muna n fɩgl n pa wat be kẽ ka ye kasɛt zĩri pa wat be alkabru hisnul mu'min kabr yaa mumin kadeng zĩiga garanti n kẽ ka wã yẽ a saya neb wɩdgã n pa na n le wʋm ka manam tɩ yam pa na wʋm ka mam n da toor manam me n da rat n tʋ neb manam me saya wal jannatu ma'wahu mumin gãag zĩiga la arzẽna rabbi wẽnna yol sẽn kõdo tãabã woto gũus sõma dɛ yell sã n wa tʋg n ya sõma maane baa sã n namsd fo dũniyã mumin kaso wã võor la wã kabrã pa yelle ne mumin koe kabr pa yelle ne mumini kabr yaa kadenga n yaa garanti zĩiga n yaa gũudum zĩiga ne mumini naam ning sẽn gũ ka wã na kãngã n tõe n gũ kabrẽ wã me mumini gãag zĩiga tɩ yaa arzẽna pʋgẽ rabbi wẽnna yol sẽn kõdo wẽnna baasd fãa neere wẽnna paasd limaangõ wẽnna zãaga ne dũni mosiiba laasr mosiiba wẽnna zãag ne dao ya rabbi a neemã wẽnna tak n kõdo nabila Musa a vɩɩmã 190. A 190 wakate Musa goma a wa mang t'a yʋʋmã t'a ya wota wã Musa pʋʋsa wẽnd barka la a tagse tɩ bũmb ne sẽn kaoos fãa sã n yaa yõore fo wat n leba Wẽnnaam nengẽ Wẽnnaam rɛɛgda a bʋgl la t'a Musa a tigim bani Israɛl dẽmba a sẽn tõe n tigim rẽmb fãa zĩ-voe kẽeng pʋga n bao bũmb n do. Wala sẽn za wã. Wallahi. N na yel tɩ neb nins sẽn n be b zĩ-zãrg fãa wʋma gomda. Wʋma gomda. N tigm saoola a Musa yɛɛlba. Naam. Yãmba bani Israil dẽmba, a bugsb lame kɔa. Wallahi. La a kãndgba. Naam. Maan ne dẽmba. Wallahi. T'a noog bãmb rẽmba sũuri. Ya woto. La a seed b mensã. Naam. Ne b mensã. Allahu akbar. N seed b mensã ne b mensã. Wallahi, wanto sawadgo bigi sun kodo. Rɩ võore. Naam. Koe-zãmb n taasdã. Yãmb menga yaa kasete tɩ m taasda n pʋ-peelem tɛka. Ya sida, wallahi, biya kasiti, Allahu akbar. Ashhadahum ala anfusihim. Pa leb n baood n tɩ b tʋg n bao kasete zĩiga to dɛ. Maama Musa sẽn togsa yãmb menga yaa kasete ne m taasga. Wallahi. La yaa b na n karem aya n wilgba. A yɛɛla bame tɩ bõe bani Israil dẽmba, pagba rapa pʋg-maanego, awfu bi ahdillahi iza ahadtum. Allahu akbar, ti wana. Y sã n dɩk Wẽnnaam alkaoola, modg n pidsi. Wallahi. Y sã n dɩk alkaool ne nebã, modg n pidsi. Bidiya. Alkaool namb ninsã sẽn dɩk ne nebã, pidsiya. Wallahi. Alkaool namb ninsã sẽn dɩk ne Wẽnda, pidsiya. Bidiya. Wala tangudu l aymana ba'da tawkidiha. Wallahi. Alkaool namba rɩkd poore ra yidgi alkaoole. Yidgede. O sere. Tõnd maan la doose. Wallahi. Yaa alkaool dɛ. Alkawli. Ne biiga la yɛla kõorã. Ibrahim Zɛrbo. Ya woto. Sẽn gomd yʋʋmã wãna. Wallahi. Rɩ n le vẽood sẽn yika d kosa doose nengẽ. Lali kosama. Tɩ tournée n be Côte d'Ivoire ka tɩ d na n maan tournée wã. Wallahi. Y maana doose. Wallahi. Tɩ d yika kiuug la bilfu. Tobale. Tɩ wa zoa sẽn maan tẽns ninsã, tẽns 50. Allahu akbar. Tẽns 50, tẽng toor-toor 50. Sawadgo. Wa yãmb sẽn zĩ woto wã, woto taab 50. Allahu akbar. Ya woto. Yʋʋm bɩ tɩ me zĩnda ka n yi wa zugã n sɩ ya tẽns 50 la a tãabo. Wallahi. Rɩ wã ya tẽns 50. Ya woto. O sɩrɛ rẽmba, yãmb la sababu. Wallahi. Yãmb yaa sababu. Sida. La Wẽnna kaoosa yel-sõmdã Amin. n bĩng n gũdu. Amina ya Rabbi. La Wẽnnaam da vẽnega yel-sõmdã me fãa tɩ y bãnga dɛ. Amin. Neb n tuubã pʋgẽ, rogem n taongã pʋgẽ, tournée wã pʋgẽ, furu namb n manesã pʋgẽ. Man sama sawadgo. Tournée wã pʋgẽ, kõmb kẽer yõe sẽn da nay neb rogdb wɛɛngẽ, b lebgame n yĩgem b rogdbã taoore. Allahu akbar. Yõs taab sẽn da be neb kẽer sʋka manegame. Wallahi. Yãmba wa seere rãmba yaa sabab dɛ. Sida. Wa y bɩ alkaool zugu. Yome. Zĩndg woo zĩndg kame, la sõsg woo sõsg kame, ansaara wa zuo ansaara wa zu kame, wallahi b goama ne ya. Allahu akbar. Alkaool yelle la alkaool pidsg yelle. Ya woto. Wa y rɩkame y sẽn waoog bɛa zugu. Wallahi. Modg n kãd yã la y pidsi. Sida sida. Nebã sã n wa gomd goama, fo tʋbrã sã n pa tõe n kelge, bɩ f yik n loogo. Allahu akbar. Way. Sida. Wẽnnaam dɩ wa logr poore, ned sã n wa tɩ goam na kelge, la ra rɩk neda rɩlla n tʋm n yɩɩg Wẽnnaam dille. Allahu akbar. Sawadgo ya woto. Wẽnnaam dɩ wa la sɩda n tɩ yɩɩd bũmb fãa. Wallahi. Wẽnnaam dɩ wa sõmb nin-kãtgo n tɩ yɩɩd bũmb fãa. Allahu. La Wẽnnaam dɩlla me sel na n gãde, a pa namsd ned ye t'a soaba sã n yaa Burkina. Allahu akbar. Pa soaba yaa lislaam dɛ, a soaba Burkinda sã n pid tɛka tɩ Wẽnnaam sagl la sagl tɩ ned gãd rɩlla na n tʋm, yɩ t'a b sũur noog. Sawadgo sida. Bay a wa yɛl sẽn gom ka n pa na n zu, n pa na n yo, n pa na n kõ neda, n pa na n maan zãmbam nusi n naoẽ. Rɩɩd sẽn wa ka n sãag n na n tʋg n pʋʋse dug tigi wã, a goamã yɩ rɩlla zugu. Agoma yin La Allahu. pa Qur'an la a lak yaa, Abba. pa hadis la a lak yaa. A yɛlame tɩ goamã sã n gome a nin-sõmsã zugu, tɩ nebã gũus yel-kãensã n pa kʋ taaba, n pa rõd taaba, n pa sãam taaba. Tẽng yɩta laafɩ, zamaan yɩta laafɩ. La sẽn be alqur'ana pʋgẽ wã dat yeelame y bɛa zugu pagba rapa tõnd sẽn yã wã tɛk koe sẽn wa n tʋg n me zẽng sẽn pa rɩlla yẽnga soab sã n wa zĩnd daara na togs rɩlla mam sẽn miyoodame togsa. Wẽnnaam kõ tõog tɩ gãde ya rabbi, Wẽnnaam kõ ned fãa gil kɛpɩ tõog t'a tõog n pidsi. Nabila Musa a sagda a saglga hal n tõk zĩ-kãnga tɩ b ra yɩt Wẽnnaam alkaoolã a rɩkra poore la a leb sagdba la ya dairi ra wõb nemd ninga lam yazkur ismallahi alayhi, Wẽnnaam yʋʋr sẽn pa pʋdẽ nemd ning zug n kʋdgã da wõb y ye. Allahu akbar. Sẽn kãab ne tɩ n kʋg n kʋdga ra wõb y rɩlla ye. Wallahi. La fo menga sã n yik na n kɔdga rũngã tɩ fo menga yaa lislaamã na n kʋdg rũngã la yaa bũmb ning n yɩ sabab tɩ fo yĩm n pa yeel bisimlaay wã. L'islam da sari wa pʋgẽ mazhab nam kẽera rɩlla wõbdame n dɛ. Allahu akbar. Ha. Yikame na n kʋdg pɩsga la m yĩmame n pa yeel bisimlaay. Pɩ-kãngã pa lobgd dɛ ne sẽn kʋdg n sao fãa. Yẽ wõbdame. Wala rɩsgã wõbame n kɔ. Mazhab kẽer meng pʋgẽ baa fo pʋd n pa yeel bisimlaay wã fo yen kʋdg bala tɩ yaa sẽn na n di yẽ rɩtame. Allahu akbar. Bisimlaay n be me n yeel lislaam la. Ayai. Sodgo. Kabida. Pa bisimlaay la yella koe yaa kɔdgda meng la yella ka. Kɔdgda la yella. Sodgo. Musa yeela nebã tɩ b da rɩ bũmb ning Wẽnnaam yʋʋr sẽn pa pʋd bũmb ning zugre. Wallahi. La fo sẽn fasemdẽ sã n kodg n na n dɩ bala tɩ pa sẽn kodg tẽn kugr yĩnga bũmba to yĩnga yẽ menga yaa Wẽnnaam yʋʋrã yĩnga. Allahu akbar. La f sã n yeel bisimlaay wã n kodg n yã zɩɩmã yet allahu akbaru a yẽda sõma n tɩ yɩɩda. Wẽnnaam basd fãa neere. Nabila Musa alayhi salatu wasalam a lebg yɛl bãmb tɩ wãna wala taawanu wala taawanu ala al-ismi wal udwani. Bani Israil dẽmba ra sõng taab wẽng maaneb zugu. Wallahi wallahi. Sodgo. Pa bani Israil dẽmba. Bani Israil dẽmba. Nabiya Muhammad saglsã pʋgẽ a alqur'ana pʋgẽ wã bɛbame. Bɛme. A o seere rãmba. Naam. Mam yẽ paa Musa ye. Yãmb me pa bani Israil dẽmba. Ya woto. La sagl kãngã tõe n karema ka koe. Karemdame sodgo. Ra sõng taab wẽng maaneb zugu. Ya woto wallahi wallahi ya woto. Pa ka ye yen koe. Ai. Kelg la sẽn tat n zĩig ning fãa. Naam. La taawanu ala al-ismi wal udwani. Ra sõng taaba wẽng maaneb zugu, zunub maaneb zugu, la sõng taab beem maaneb zugu ne taab tẽn-sʋk. Wallahi lamane. Sodgo. Wã yaa Nabilaay Musa saag tɩ m da pʋʋla taaba n da rat n dɩk nabiyaam Mohamad rell n paase. Naam. La ka faa sɛkame kɔ. Woto sɛkame. Sɛkame dɛ. Bõma sẽn loogã pa paood dɛ. A gom yɛng fãa f sã n dɩk n tags sõma fo ra wa n tõog n bool karen-bi-kãngã sẽn maand wa zuã n sagla ne goamã fo sẽn kelga hal t'a gãd tɩ nafɛ. Allahu akbar. Sodgo. Gomd yaa gãdba pa wa wolma la sẽn baooda dẽnd d maan yaa doose n pʋʋse barka. Ya sɩng sõng koe sã n pa ned ning sẽn basa a mia poorẽ. Wẽnnaam sã n saka leb n fõd la sor yaa la d kot doose nengẽ t'a zɛrg rãmb yeelame tɩ tẽnsã taab n be d sã n yik ka ra yɩta Wẽnnaam sã n sakd na n babsa tẽn-kãensã ne wa zu-dãmb maanegɔ la tourne yel-sõma sã n bɩ a pʋgẽ a pa loogd n põsg yãmba ye wa yel-sõm me bɩ a pʋgẽ baa tɩ karen-biig ning sẽn gomda sã n pa mii yãmba a nie wã yaa sõm. Wẽnna pids n kõ, Wẽnna baasd fãa neere, Wẽnna paasd limaamu, Wẽnna paasd fãa wẽn-zoɛɛga solli ala rasul. O seria ka pa leb n be tɩ d na n lebg n yeelmã bai-a wã bai-a wã wa zu-dãmb maana ka wɩsgo pagb rɩkame rap rɩkame sẽn ket n nan pa rɩkba b rãmba tagse ne yẽbg n tags n paase la b leb n yẽ tagse tɩ segda ne rɩkre. Tõnd me paama nin-kẽemã yembre yaa tẽngã yembre la maan waazu wa n tʋg n ta bai-a wã zĩigẽ wã t'a yik n wilgi sẽn nooma ned ninga bɩ a rɩk bai-a kãngã Allahu akbar. Leb n pa noom fo me Na. Bɩ f rɩke. Rike. Ha. Allahu akbar. Nebã sã n bet n daar gomda yaa sẽn fãa nin-kẽemã nengẽ t'a lebg n yaa yelem gomda woto tɩ bũmb pa tar yẽ koe. Baya kãngã sã n nong fo, bɩ f rɩkɛ. Baa pa nong fo, bɩ f rɩkɛ. Allahu akbar. Tɩ Sheikh Abubakar nengẽ, Maïga rahmatullah, Sheikh Abubakar Awala nengẽ, maulud sã n da ta, a kõta bãmba bay-a wã. Allahu akbar. Bay-a kãnga la a lebg n yeele tɩ b kuli rũm-gũudb ning sẽn kẽng n tʋg n kõ rũm sã n pa paam wa mauluda zĩigẽ wã, togs-y bãmba me tɩ b wa Wallahi. Wa rɩk bay-a wã. Sida. Tɩ bay-a kãngã f sẽn da pa rɩkɛ, b pa kõt f wɩrde. Allahu akbar. Bay-a kãngã la f rɩkda tɩ b yaoog n tõe n kõ f wɩrda. Sida. Allahu akbar. Relle wãnda pa maam n yete la nin-kẽemã gomdã yĩnga f seen dat Wẽnnaam n data tʋm tʋʋma n dat n vɩɩm lislaamdã dĩinã pʋgẽ, sã n bay-a kãngã sã n nong fo, bɩ f rɩkɛ. Baa sã n pa nong fo, bɩ f rɩkɛ. Allahu akbar. Tɩ nafd fãa moko. Nafdam de. Wẽnna baasd fãa neere. Amin. Wẽnna kõd tags sõmsɛ. Amin. Wẽnna kõd limaamõ. Amin. La wẽn zoɛɛga. Amin. La sakre. Amin. Sɩd tõdgrɛ Wẽnna yãk rɩla d yamẽ wã. Amin. Sɩd tõdgrɛ Wẽnna yãk rɩla d tagsẽ wã. Amin. Sɩd sakrɛ Wẽnna yols rɩla n kõdo. Amin. Ned sẽn yaa gãneg n meng soaba, yẽnda soaba n tõe n lebge n kõ sɩda. Wallahi. Ad la tees poore. Yawoto. Farrujuu ila lhaqi fadila. Yawoto wallahi. Sawodo. Yẽ sɩd n yet fo na n lebgame n tũ sɩdã, baa mam da teesd wã ra yaa bũmb ningame na n lebgame wa tũ sɩdã. Wallahi, sã n pa ne n tɩrga, ned pa sakd maane. Fasaka de. Wa a yaa yɩɩdlem, a yaa waoog bũmb. Wallahi. Rɩl d sɩnga tʋʋmda ne Wẽnnaam yʋʋr albarkɛ. D leb n yaa rigla wa zuã ne Wẽnnaam yʋʋr albarkɛ. Wallahi. N pʋʋsɩ fãa. Wẽnna wilgd vẽer yɛsa. Amin. Wẽnna kõd taab wɩsgɔ. Amin. Ne mauluud ninga sẽn zĩnd ka wã, Wẽnna fɩɩga buudu. Amin. Maan ne dɛmba, Wẽnna paasb yõor wʋglem. Amin. Ned woo ned sẽn yãka wakɩr n sogl tʋʋmda depuis sẽn loog ne rũndã fãa, Wẽnna paasb rẽmba arzɛka. Amin. Neb sẽn digs b pãens la b tags n sõng tʋʋmda d bõosda Wẽnna, Wẽnna paasb rẽmba arzɛka. Amin. Wẽnna ning b rẽmba barkɛ. Amin. Wẽnna paasb rog n barkɛ. Amin. Tẽngã, Wẽnna paas tẽngã laafɩ. Amin. Wẽnna paas tẽngã zems n taare. Amin. Wẽnna paas y nong taaba. Amin. Alislaam dao, Wẽnna kɩt tɩ fɩɩgɛ. Amin. Tẽngã arzɛka, Wẽnna paasɛ. Amin. Sãn-baoodba, Wẽnna lokba. Amin. Nus-tʋʋm dãmba, Wẽnna lokba. Amin. Bõosda, Wẽnna kaoodba, Wẽnna lokba. Amin. Yãmb sãn-baoodba, Wẽnna lokba. Amin. Wẽnna zãaga ne dũni yãmde. Amin. Laas yãnda, Wẽnna zãag ne rao. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, d pʋʋsa Wẽnnaam bark la d pʋʋs zãma wala d pʋʋsd karen-saamba, wẽnna woglem noorã n kõdo, wẽnna paas barke. Amin. Mosã neb nins sẽn dat n dɩk lislaamda alkaoola yoobã sã n be be, rap wã rap sẽn be be, bɩ b wa rɩke rɩ poorẽ tɩ d manamba wa rɩke rɩ poorẽ mosã tɩ ned fãa pa kelgrã pʋgẽ tɩ d wa kõ tãab kɩ-bãensi la d yaoog mosã n baas ne doose sẽn dat n dɩk b lislaamda alkaoola yoobã, bɩ b rɩk n wa rɩke bala wʋsg fãa ra rɩkame, wala sẽn pa rɩka soab me miime t'a pa rɩke, Wẽnnaam me miime. Sẽn dat b arzẽna n kẽ wã rãmba wa rɩke bãyã wa rɩkd menga maana menga billa wãnda neb nins sẽn dat b arzẽna n kẽ tɩ gom toog ka be alkiyaoom daana, bãmb rãmbã yik n wa rɩke rap nins sẽn dat arzẽna n kẽ yaa zaalem koa pa yaood baa wa kɩre sẽn dat n dɩk b n paam n tũ Wẽnnaam ne a tʋm-tʋʋmã n paam arzẽna, bãmb yik n wa. Rapa seen maasame pagb seen be be n dat arzẽna alkiyaoom daare, pagb nins sẽn be beene n dat arzẽna zaalem n tʋg n kẽ n pa rɩk wakɩr baa fɩ n wa rɩke tɩ yaa zaalem la b na n wa rɩke n tʋg n tʋm n paam arzẽna tɩ Wẽnnaam yolsa bãmb rãmbã sã n be be bɩ waago bɩ fãa ra rɩkame, nebã fãa ra rɩkame tɩ loobi yel ka be wa sẽn dat b arzẽna zẽgs b nusi sẽn pa rat soab yẽ ra zẽkdɛ neb nins sẽn dat b arzẽna fãa zẽgs b nusi yel ka be nus sẽn zẽgsa fãa ra rɩkame bɩ a yel ka be Wẽnnaam yaa kaseto zĩnga paa pipila wãnda wala donc Wẽnda kɩt tɩ d sake la sa ye ne maam yẽ. Baa mik tɩ m sã n da rɩkame Wẽnnaam sẽn gũud rɩ n tãag rõndã wã a lebg n dɩk n paasame yẽ me pa gɩdg ye. Rɩ tɩ koom yõkd beoog n vẽe fãa naoor ka tɛka tɩ pʋʋsgã pʋʋsdẽ fa yirb be ne zapa la lansar n yɩlem ne yaa bõe yaa arzẽna na paam n kẽ yĩnga n zãag meng ne bugmã sẽn tõe n sõng fo tɩ bãmba fãa tigim taab n yãk nenga la bay a wa rɩkre tɩ sẽn kella fãa yaa wa yãage. Wala donc yaa garantie sẽn dat n palemsa soab me tõe n wa palemsame tɩ ka ne Burkina Faso zĩig zãrame dɛ rɩ me ne rõnda ne wʋsg sẽn loog laasr ya wʋsgdɛ yɛl ka be. Donc ned me sã n ka be na n dɩk me taal ka be ned fãa me soaya menga a kelgame a tara yam zẽnese zẽn sẽn na wa rɩke bɩ bãmb waabo zẽn dãmb wa tɩ wẽde basb tɩ b wa tɩ a sultan libd ned dɛ ne gaama pʋgẽ wã a wata ne gom sabla f sẽn yaoog n zĩnd zĩnd kãngã pʋgẽ pa tõog n yiis menga yel-kãngã pʋgã pa zemse.